Good afternoon. Please all rise as we begin the novena to St. Jude. Hearts are filled with sadness, Saint Jude call on you. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Turn off the hopeless heart, work on me your wondrous art. Change to joy my every if it be His holy will. Like you I long to be, evermore His friend, now and eternally. Love's force has no end. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous art. Change to joy my every if it be His holy will. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made a sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through Him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies has caused you to be forgotten by many. But the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be His will, help me to obtain from His kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Please make your request. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints
Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you, God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Orasyo Imperata, pamibi ilaban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman. Sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaibo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan as sinautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagkasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatean mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos an labilabing pag-init kan kinaban. Naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nakukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika, mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Sanudas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan, memorial ni San Lorenzo Ruiz, asin mga pag-iriba, mga martir. Idulot niya ito ang Santa Misang ini sa mga minasunod na intensyon. Thanksgiving for passing the social worker licensure exam ni Rowena C. Cañosa asin Gurley Buesa. For passing the social work licensure exam ni Rayan Latif. Pasasalamat man ni Fatima Delgado, Mon Porcalia. Para sa 24th birthday of Engineer Jaime Madayag II ni Grace Madayag. For all the blessings ni Mr. Victor and Mrs. Marjun Hines and family. For the gift of life ni Hanilyn Bersilia and family. Pasasalamat man ni Johanna and Hanilyn and family. Espesyal na kahagadan for Lekpa of Raiza Bueno, kahagadan kisarong anonymous. For patients ni Armenia Lorena and kahagadan man ni Ines Mayor. Sa kapahingaloan kan mga kalag.
Sa kalag ni Antonio, kahagadan kang Barnuevo family, kay Justina ni Medi Simanes and family, kay Stephanie ni Mr. Ramon Santillan and family, kay Rosalina kan Pakia family, para sa death anniversary ni Vicente, kahagadan ni Vincent Tanchuling, kay Constancio ni Joel Baloloy and family, sa kalag ni The Perfecto, Susan, Jory Chris, and Maria Suset, ni Peck and Son siblings, sa kalag ni Oscar, kahagadan ni Fatima Delgado, para sa death anniversary ni Vicente, kahagadan ni Armenia Lorena, kay Evelyn, asin sa gabos na kalag, ni Johanna and Hanilyn and family, sa kalagman ni Paul Christian, sa kahagadan ni Charm Calleja. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Maunan kagurang na magamit sa kaugmahan at anugunan kita ayun niya to ang trumpeta asin magtugtog sa arpa. Sangaran ka nama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagurang danta, an pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa Indo kabos. Asin sa imong espiritu. Maray na hapon sa Indo kabos, mga tugang. Maray na hapon man, Father. Ako untaan sa tuyang mga kasaklan, nga ni magkaniwit ang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita kabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, kinagasala ko nin makuri sa isip sa tataramon sa gibo asin sa kabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin patawadan sa tong mangkasaklan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurang nan mahera ka, kagurang nan mahera ka, Kristo mahera ka, Kristo mahera ka, kagurangan mahera ka, kagurangan mahera ka. Mamibi kita. Kagurang na Diyos na mimibi kami, warasan sa mo ang pagkamatinios kan sa imong mga palada na martires, si Lorenzo Ruiz asin pag-iriba, sa paglingkod sa imo asin sa kapwa. Tan mga nagsakit in pag-usig, huli kan katanosan, mga paladan sa imong kahadean. Huli kay Jesucristo ang kagurang na niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa ginuno sa kapinunan kan libro ni Propeta Ageo. Kan ikaduwang taon nin paghade ni Dario, enot na aldaw kan ikaanom na bulan, uminabot ang tataramon nin kagurangnan sa paagi kan propeta na si Ageo. Ki Zerubabel, gobernador kan Huda, aki ni Shealtiel, asin kay Josua, aki ni Hosadak, puon na padi na anolay, iyo ini ang sabi kan kagurangnan nin mga hukbo. Ang banwaan na ini nagsasabi na dai pa uminabot ang panahon nin pagpatindog liwat kan harong nin Diyos.
Dangan uminabot ang tataramon nin kagurangnan kay Ageo na propeta. Panahon daw ini na mag-ero kamo sa saindong mga harong na kahoy, mantang an harong nin Diyos garaba. Kaya ngunyan ang kagurangnan nin mga hukbo, nagsabi nin siring, hurup-hurupan nindo ang saindong mga gawi. Nagtanom kamo nin dakol, alagad dikit ang saindong inani. Nagkarakan kamo, alagad dai kamo nagkabarasog. Nag-irinom, alagad dai nagkaurugma. Nagurubing, alagad dai nakakamati nin himbong. An paraal daw nag-ako kan sa iyang bayad, dangan ibinugtak sa supot na may luho. Paghurup-hurupan nindo ang sa indong gawi. Tukad kamo sa bulod, asin pagdara kamo nin kahoy, saka patindugan nindo liwat ang sakong harong. Iyan ang makakapaugma sako, asin dyan ako pag-uumawon, sabi nin kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kaugmahan nin kagurangnan yaon sa iyang banwaan. An kaugmahan nin kagurangnan yaon sa iyang banwaan. Bagong awit awiton sa kagurangnan. Umawon siya sa katiripunan nin mga banal. Magugmaan ni Israel huli kan sa iyang kaglalang. An mga aki sa Sion huli kan sa indang hade. An kaugmahan nin kagurangnan yaon sa iyang banwaan. Magsarayaw sa kaumawan nin sa iyang ngaran. Mag-awit sa iya sa tugtog nin tamburin asin lira. Huli ta ang Diyos namumuot sa iyang banwaan. An mapakumbaba tinatawan niya nin kaligtasan. An kaugmahan nin kagurangnan yaon sa iyang banwaan. Magugma asin magmuraway ang mga banal. Bilog na banggi mag-awit sa kaugmahan. Ikurahaw ninda ang kaumawan nin Diyos. Iyo ini ang kamurawayan nin gabos na mga banal. An kaugmahan nin kagurangnan yaon sa iyang banwaan. An pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Alleluia, Alleluia, ikakagurangan ng dalan, manuhay asin katotohanan. Alleluia. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukiyaw kan Ebanghelyo, sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nabaritaan ni Hadeng Herodes ang gabos na ginibo ni Jesus, asin nalibong siya. Huli taan iba nagsasabi na si Juan na buhay liwat, alagad na iba nagsasabi na si Elias nagpahiling. Igwaman na nagsasabi na sarong propeta kay itong panahon nagbalik sa kinaban. Si Herodes nagsabi, si Juan sa kuyang pinugutan, kaya si Isay ini, nadapit sa iya dakulan sa kuyang nadadangog. Asin dakula ang pagmauot ni Herodes na mahiling si Jesus. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray marahay na hapon sa Indogabos mga tugang. Kan September 26, 10 years ago, nagtaunin pagurup-hurup an sa tuyang Santo Papa manungodigdi sa Ebanghelyong sa tuyang nadangog. And allow me to use some thoughts from the Holy Father tangani na mas masabutan niyato kung nyata tasiring sa nakaini an kamautan ni Herodes na mamidbidan si Jesus. Ang konteksto kay ining paghapot ni Herodes linhulita kadakol ng ginigibo ni Jesucristo. Sikato na siya. So sa iyang mga disipulo, sinugo niya na magbalangibog man kan marahay na bareta. Sinugo niya na magparahay kan mga nagihelang. Kaya sabi ni Pope Francis, tangani ngayang mas mamidbidan si Jesucristo, kinakaipuhan na kamakiulay kita sa iya. We need to talk to Him
as we follow Him along the path of His ways. Ang persona pa no ni Hesu Kristo, sabi ni Pope Francis, usually, nagtatao or pa-prompt kay mga questions na siring kay ini, the questions of identity. Si Isay si Hesu Kristo, sain siya hali. Sa Ebanghelyo baga, duman sa enot niya na pagbisita sa Nazareth, pagbalik niya, nagtukdo siya sa sinagoga, asin nagbalangibog siya kan marhay na bareta. Pagkatapos kay ito, ang reaksyon kan mga tao, iyuan kahaputan, si Isay ini, sa inya nanudan ang mga bagay na ini. Bidbid mi siya an aki kan karpintero. Pagabot man duman sa pagmilagro ni Jesu Kristo, sampangan kan sa iyang mga disipulo, kan siya na sinugo sa iyang mga disipulo na kaagso net, maski na nga ni bilog na banggi, warang nakuha sa mga disipulo. Dangan pagkakuha kikadakol na sira, sa mga tao naggala, sa giraray naghapot, si Isay ini, gari binisita kita kan dakulang propeta sa tubang niyato. Si Isay, ining tawo na si Jesus. So these questions may be asked out of curiosity. Nakahiling sinda ni milagrosong tawo. O kaya gusto ninda magkaigwanin assurance kung papaano maghiro sa atubangan ni Yesu Kristo. But the fact remains that whoever knows Jesus asks himself or herself these questions. Si Isay ini. And sa tuya nga ning nadaw na Ebanghelyo, igwang mga tao na nagpuon na matakot kay Yesu Kristo. Ninhuli tabaka, nag-iisip sinda, magkaigwanin political conflict laban sa mga Romano, and habo nindang mangyari ito. So they were considering not giving any further thought to this man who creates so many problems. Asin yata, sabi ni Pope Francis, nakikrear ang satuyang kagurangnan ng problema. You cannot know Jesus, sabi ni Pope Francis, without having problems. You cannot know Jesus by sitting in the first class or in the calm, much less in the library. We can only come to know Jesus on the daily path of life. Nagpresentar ang satuyang Santo Papa nin tulong paagi, tanganing mamidbidan niya to si Jesu Kristo. Sabi niya sa enot, okay man nga sa katikismo, sa mga nadadagog niya to, nababasa na libro, manunungod kay Jesu Kristo, okay man nga iyan, tunay, namimidbidan niya to si Jesu Kristo dyan. But the fact remains that knowing about Jesus through catechism, or through self-reading, or through the homily of the priest is not enough. Knowing Him with the mind is a step to the right direction. Pero sa giraray, tanganing mas mamidbidan niya to si Jesu Kristo, kinakaipuhan niya to nin pangduwa ni step. Asin anong pangduwang step na iyan? That we enter into dialogue with Him by talking to Him. Asin papaano niya to yung ginigibo? Sa pagpangadji. Nakaluhod. Ninhuli ta pagday kita nagpangadji, pagday kita nakikipag-uron sa satuyang kagurangnan, we really don't know Him. So enot, sa utak, dangan pangadua, sa puso. Igwang pangatulo, sabi kan sa tuyang Santo Papa, ang pangatulo daa na mas mamidbidan niyato ang sa tuyang kagurangnan is by following Him. Magsunod sa iya, by going with Him, by walking with Christ, by traveling with Him along the road of His ways. Kaya kung midbid niya to si Jesu Kristo sa tulong lingwahe na ini, sa payo, sa puso, asin man sa gawi, then we can say that we know Jesus. So tangani na mas mamidbidan niya to ang sa tuyang kagurangnan, it is necessary
to know about Him, to read what the Catechism teaches us about Him, to speak to Him in our prayers, and walk along His path, which is holiness. Iyuday ini ang dalan na dapat niya itong pilion sa oral daw. Si Herodes naghapot kung si Isay ini na si Jesucristo, takadakol siyang nadadangog manungod sa iya. Binahapot man kita ning siring, asin pinagtatauan kita ngunyan, kan giya, kang roadmap, kung paano niya ito mas mamidbidan an sa tuyang kagurangnan. Lugod sa oral daw niya itong pagkabuhay, ining tuluan sa tuyang gibuhon. Na mamidbidan niya ito ang mahal na Diyos sa tuyang isip. Kaurunon siya sa pagikan sa tuyang puso, asin magsunod sa iya, sa paagi kan sa tuyang mga gawi. Amen. Itinulod niya mo ang arakasing ang tinapay. Ninbuhay na mayroong ka sa Akoon mo karuangan at sa muyang dulot ngunyan tanakan sa muyang pagkamot sa sarimo asin sa kapwa. Magpamibikaw mga tugang, tanganingan sako, asinan sa indong atang, makumalugod, kang Diyos samang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na nakuhan mga balaog na dinudulot kan sa imong banwaan, sa samong pagselebrar kan pagkamartir ni San Lorenzo Ruiz asin pag-iriba. Tuguti na Eucharistia na nagtaw sa inda nin kusugbuot sa pag-usig, makapapusog sa mo sa kaurasaan. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu, Itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matano sa sin nakakaligtas, na danay asin minsan sa in, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na dayong kasagkoran. Huli tan dugong pinabulos kan mga palada na martir sa pagpahayag nin pagtubod sa imong ngaran, sa pag-aarog kay Kristo, nagpapahiling kan sa imong mga ngangalasan, lilunlubos mo sa kaluyahan an kabagsikan, asin pinapakusog mo ang mga maluyang kakayahan sa pagsaksi, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kaiba kan mga virtudes kan kalangitan, padagos kami nagsaselebrar sa imo sa daga, ding tapos na nagkukurahaw sa imong kamahalan. Sa imong kamurawayan, Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Paladanan ninadigdig sa ngaran kan kagurangnan, Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana
sa kaitaasan. Kagurangnan ikanagadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanabon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkwa siya ning tinapay, asin pagpasalamat binakini, asin itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako ka mugabos, asin magakan kay ini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako ka mugabos, asin maginom kay ini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, idi pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagalan mo kagurangan, ipinakamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo ni Mati pinapahaya, sa kuna Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkani ko maging keras kan buhay na dayang kasagkoran, mag-umawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon na sin pinatuod kang Diyos no nakaugalian nang ahas kitang magsabi, Aman niya mo, nayaon sa langit, pabanalo ng ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit, an sa mong kakanon sa roal daw, itaw mo sa muyang yan, asin matawadom kami kan sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya, asin hari kami pagdarasugot, agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamuan katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan mogmang paglaw masin pagdatong,
kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa indo, hare paghilinga an sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay namapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda din katuninongan. Peace be with you po. Mga tugang uyaan kordero kang Diyos sa Yesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Palada na mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin an sa kong kalag maumayan. Kan hawak kasing dugo ni Kristo sa gusto. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Amen.
Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you who have always helped those who come to you with confidence, we pray you fervently for the sick. Please mention a sick person who is dear to you. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita. O Diyos, sa pagkagadan, kan sa imong mga banal na martires, an misteryo kan krus nagbabanaag, waras sa nahuli sa kapangyarihan kaining sakripisyo, kami man maging dayupot kay Kristo sa imong aki, asin maghigos sa simbahan, para sa kaligtasan kan gabos, huli kay Kristo, sa mong kagulangnan. Amen. Matukaw po kita sa mga announcements. Ang satuya pong second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kang satuyang simbahan. Ang natipon niya to sa mga misa kan nakaaging Webes nag-abot sa 21,583 and 75 centavos. Ang naambag niya to sa alas 5 misa, 4,112 pesos and 60 centavos. Ang second collection nag-abot po sa 5,967 pesos and 95 centavos. Siring man po sa Oktubre 2 sa Kud 4, aldaw nin Lunes sa Kud Miyerkules, magkakaigwa po nin 3 masses for the dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot niya tong girumdumon. Ang Sisters of Charity of Jesus and Mary magkakaigwa po nin Dinner for a Cause sa Nobyembre 4 na may temang Blessed, Shared, Hope Aflame. Ang proceeds po kan sa indang proyekto para po sa ongoing educational assistance, supplemental feeding, asin catechism kan sa indang mga beneficiaryo. Para sa maawot magbakal nin ticket, asin religious items, yaon po sinda sa may pintuan kan simbahan. Maawot mi man po na pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Mga anonymous donations, 3,500, 1,975, duwang anonymous na 500 pesos, Madonna Magdaraog 1,500, Marites P. Baco 800, and Solomon Lieva Family 100 pesos. Diyos mabalos po. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.